Good morning, everybody. I hope you are doing well. I am back out here again at the Sacramento River, trying for stripers again. Today is really windy today. The water have changed. It's a lot higher today than it was last time. So I don't know if the fish gonna change the way they bite or what because the water changed. We'll see what happens. สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องออกมาหาตึกป่าคือเก่ามาเที่ยวเก่าเที่ยวเฮามันนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้นี่ลมแห้งพอดีลมแห้งไล่น้ำก็ไล่น้ำก็เปลี่ยนเฮามาเที่ยวก่อนนั้นน้ำอยู่พุ่นน้ำมีลมพุ่นประมาณว่าป้าย2ว่าเดี๋ยวนี้น้ำขึ้นมาเบิ่งน้ำเปลี่ยนนี่ป้าสิเปลี่ยนบ่มันสิกินคือเก่าหรือบ่กินคือเก่าIt's really windy, as you can see the water. See how we do today. Good. Right. Come on. Stay on the hook. Come on. Ôi, rút đâu à? Rút. It came off the hook. Rút rồi nè, rút con. Cọp vào đi này đó, rút. Bite with it. Fish is on.ลื่นตัวนี้บอลตัวลื่นกับลื่นข้าวว่านี่เอาขึ้นมา
เราหัดบกเราเอาไม้แม็กแทกก็ได้ไม้แม็กย่อมใช่ไหมแทกเต่าปลาใช่ไหมเนี่ยเยี่ยมเลยไว้เดินแทกดูแลก็แทกเนี่ยแต่อยู่นั้นเป็นเต่าจ้องเขาเอ็ดแล้วเอ็ดมาป้ายที่ได้วันนี้เนาะกับป้ายดีครับ23 inches. First one this morning. Tít bó, tít bó, tít bó, tít lắm, tít lắm. Đâu? Tít đâu? Tít vô. Đẹp bà nhá con bộ hồ. Quạt nhá quá. Cứ một nồi thế. Nồi mà nằm bó. Oh, my bass. Smallmouth bass. Oh. Bo ao lóc và smallmouth thì. Bo. Come on. Come on. It's a big one. It is a big one. It's on. It is on. See what it is. Don't be sturgeon. Come on. Be sturgeon.
Oh yes. Okay. Yeah. Okay. Look at that. See how big he is. See how big he is. $27 inches. At this spot it's still hot. Same spot. In the last video, one of the viewers asked me to show how I hook my crawdads. This is how I do it. Hook from the tail all the way up to the chest area and bring out the hook in the chest area. Just like that. And that's how I hook my crawfish. Maybe other people do it differently, so this is how I do it. Got my limit today, even though it was windy earlier. Right now the water's gone down a little bit. So I got 27 and 23 inches. That's it for this video. Thanks for watching. See you next one. Bye bye.